Wunpawng mungdan shang na hpyen dap KIA 12 dap ba, 245 dap dung, Sumbwi Yang ginwang, Daihpa mare makau, Lidu lam de pru wa ai lam zup kaw, September 10 ya shana de hkying 3 aten daram hta, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem hpung ni hpe, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai. Dai Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni gaw, Daihpa mare makau grup yin hkan nna, Tarung Hka mahkrai makau, Lidu lam de pru wa ai hpe, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai re hte, Myen hpyen gumshem dap maga na makau grup yin de, laknak kaji kaba gap shadam ai lam mung nga ai re hpe, shawng lam na lit nga ai salang langai tsun ai. Lai wa sai September shata 8 ya shani hta mung, dai Myen hpyen gumshem hpung ni sha, Laja Bu mare makau hkan shamu shamawt htu shadut hkawm ai majaw, KIA hpyen hpung ni Brang Brang Hka mayan kaw kalang hkap shingla gasat ai lam nga lai wa sai re. Dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Tanai Dakasa hpyen dap kawn September shata 7 ya shani, shamu shamawt le wa ai hpyen hpung ni re hpe mung chye lu ai. September shata 10 ya shana de hkying 3 aten daram hta mung, Myen hpyen gumshem dap ni htu shadut lung wa ai hpe, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni shara shagu de, laknak kaji kaba gap bang ai hta, Daihpa mare hte dai ginra mayan, yi sun galaw sha ai ginra masha ni hkrit tsang nna, Sumbwi Yang de hprawng yen mat ai re hpe ginra masha langai tsun ai. Hkying 3 ram hta kabaw bang woi wa la, kabaw ba hpawng lang hta sat sai woi, dai wa na sanat kaji ni mung woi hpang wa na, shi bai si ma de re majaw, anhte ni, mare masha ni mung AAPP bai si mai kai na mat ai re majaw, shanhte wa shanut mat ai kun, kaning hku re kun, shiga mung hpa mung n lu mat ai re majaw, yawng tinang da, tinang AAPP lu sha, shat shadu sha, tinang wa hkying 5 ram hta gaw, dai Myen ni shang wa law, Myen ni htu mahkrai kaw na shang wa shada law nga hte gaw, anhte ni mung yawng ji ja ji ja, tinang tinang hpyen na hku yawng, shakram na hku, i shau mat na hku di taw nga gaw, sai ngoi na shang wa sai re majaw gaw, kau gaw tinang tam kau hkan na katup hkan shang, kau gaw nawku jawng ni nawn ai ni gaw nawku jawng gaw yen ma de na, hku yen ma de nga. Hpyen majan hpe hkrit tsang ai majaw, hprawng yen ai mung shawa ni gaw September shata 11 ya jahpawt, tinang a dum nta de bai nhtang wa rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni mung, mare kata na hpunggi jawng ni hkan shara jahkrat nna naw nga nga ai majaw, gasat poi ni byin wa na hpe, mung mare masha ni hkrit tsang nga ma ai re hpe na chye lu ai.